Omo haino hai ti brasha amchayo belai keno kharuma shisha mangfili kashe pheka belbari adi block by khobja khomulung khatung kami katal takuk bolendra de borma yakung yak bebak bothrai kotor bemar manjake belai keno haino kolajak tabu bhik shormila kolai de borma kabui lukurono chubachu shankha lukuro kisha je manmani chuba dihinai phone number 8798107899 account number 8039012104063 IFSC code number PUNBORRBTZ Takuk Bolendo de Burmani Umar 44 Naitong di Mangfri Bekati News Rang ro khok spon kari khani yago bono tabuk sar nai busada por nai rang ro khok spon kari nai nani bo lukurong thani ang koi jawo lukurok khok ja khoni panano chuba khang ka an bu saino nai ro hamri kari manan taisa doctor lang phid nani rang bo khok spon kari silong taisa phaipi ge himani ang talani maya an besai besano charna borang kok sapana kuru nai pa maya nogo hamya klajak ni besai hamra nam song phano ang tam khaisine an ya ko rang puisa kori kha jo tongma nai ro a koi chilong ro ko nai rang ro khorchong thangbai kya tabu bono nai na bo ani rang khoksa bo kori ang tang khaisi chanani bono bo charnani tai doctor nai nani tai busabuti rong bo por ri mayang to tabu rang khoksa kere kebo no sanani borok kere sabno sanai lokorok ni thani khoksa khongnai sanai borokano chuba khangkai ba khoksa khongnai ma gan busaino sorirok nairi manan 2018 khumlongo jiban damnat betharja honene ano anotha police ram tlangai ano police rimanto boi toge ano amake khalarika angabon tika antabo basemia sainem nungmaya amhai emne tani bagi nung buja khabo abo ano wansa bethar honene ano police sikar khaji honene ano buka ingkang betharma kere bo tarik ro romja khabo bo sono तारीख ले 2018 बिसे तारीख जना ablang mutikiri kase nung tabu khana khojigiri man dinna nung tabu tamu kuto nung hajra re jama to angku to hajra rima to mane tabu kon paya ko hajra rima to na kenini tabu sak tamu kha buni yaglo an sak kost bolte an tabu ya siro ya ro bebon mun ba yu munai dunuk mani ang tongmaya borisai ma tong oje tabuk nini sago je rogi mani koi bosor gungka 2018 cinta tabu 6 bosor heka tong 6 bosor gung tongka angke nung doktor ogo na najaka doctor najak mani no ai silong ro thangka silchor ro thangka thangmani no tabu silong thangmo chino ta che phaipi di mani jengrang pisa kering ne sin thangmaliya je najak thanile nini rang ro busur khorosor gung khina rang emne khoros thangka 5 lakh no thangka 5 lakh nung tam khai tongja ang kun khaya bekar se bekar ingke nung tabuk tamu nai lukurong ni thani ang lukurang sanai tabu kisamisa sajuma kan ka ang an yak rono hame manan na ang asa kai ingke nini bumu basik para ingke ang tabu khumlongo tong khumlongo je tongmani parani bungke par ketal khatung para bo bolok andar khorja abo belbari blok na Ini serai korupsi macam, an cerai khorong ini, ini tahun ini serai orang tahu tahu pun itu normal an je. cerai por na pantan tabu por mayang tong mahai avastha kalai tong serai rong lebu sung merok macam masa hangke to ko 2001 ase menta ko tabu 11 no pori tong ta ele tabuk no ko da bro tabu hangke uru binje song ko sing pori tong bo ma ke pori biton khan ro bro ora bini je song no salo ya ko pori tong ko mane aru no tong bon ko sing tong aru tong kata tabul tam ke mani no rok salai tong ja sung bai bang no kam rak kai masa ta nung tabuk mani nini logini shoba hero sak han yang ni tong kha tabuk no khoru maya thongro klai tong ja kha
kelai tongon bisingo tabuk rang pusaro kerei norokni belai kem bial ni khanao non kuktui je norokni je kamani khorang rokno khanao mapal mukti rokno nogui neng lukorong no tam kok kesar namuso amo to lukorok sungno kharabui ongko khaito jono kisa khai re khang khaito sung rugi rok nairoi hamre manan ni mansuk tongta ke bo phai janai peke emle montir ro emle montir ro ke phar phai nei phenik kre phai nei phenik kre na phenik kre ke phar ke nini bu anbong ke ang khe to koloi anbong ke sormila koloi sormila koloi noro kajok mani bisi busudin kha जों 2004 रो काजो 2006 ro kai je busa khorok ni kha busaro bebang da pori tongba masa kelas 7 pori tabu pasung ke etongan masa ke 11 Engka tabuk ni logini to tabuk bo jaga wo doktor robot lang jagi nai ja जों शिलंआव निगिरम हास्पाताल नि काisa tong a jago ekma 17 din tong phaika ara rang kabang khorchong ka ang khatai je bonorom romoi talang puru sori hamyangoi arbo jibi rogobo 2 mas 3 mas rok go naireka aban pore taisa hamu mane hamyawoi no boroni jelot lang khang ka taisa hain hai hamya jelot mane হাসপাতাল সপায়ু জিবিব অ ভাইরকাং মানাইখা মাস কাইসা রক মানে জিবিও বিন লগেও মাতংয়ু বজেল নি আসামি তংফানো আং হাইপানো বনো নাই মাতংয়ু অ ভাইরক মানাইখাতা 2019 রগ কোরি রগ আং বনো বিননি লগেও এক মাস রক দেড় মাস রক নাই মাতংয়ু দ বনো বজেল নি আসামি পান আং তো নিজেনি বড় বানাই মাতংয়ুতা অ ভাইরক মাতংয়ু nong taku bu khorok phai janai pe nong taku bu khorok phai hne jingno bonorom jak puruno jing rang rok jore kisa masake rang rok ongko laikha ko chuba laya ko lai bui jodono jingno jone kisa help klaibe kha taku bu khorok tabu mane bui hne jingno tang khasi sana ni chini bagi man bui tang tong mai able bui bu koi bar jingno chuba na ha bhai ta taku bu khorok noi jono 3-4 হাজার 5,000 ও ভাইরা করে বাইখা তাইলে জingno সাব chuba sinai ba Engka ta konto se koto hajar rei ma tong khong ke mane bo bisi ro bo pai nei bahai ke pai ri ma no noro wan chuk de nai kha amo to jing saimiya amo jing bhai ke saima naisa ha ke mokil rok se abo rok to saiman bufur pai nei paiya jing ba omti dia to nong hajra klayu hongke iko saya ni ya karino ukil rok bo sawo omti dino hajra klayu hongke rang puisa jogar khaiti phaidi hingke jing busuk nang asung no matalang o bhairok ta je borok samasut lang me phan te kisu komrok pan matalang o bhairok